Diwrnod Gwyntog. Diwrnod da I sych chi dillad. Yn y tŷ. Dwyt ti ddim am fynd hefyd, Cyw? Ti'n hedfan! Wel, bron iawn. Mae'n wyntog iawn heddiw. Fi'n meddwl bod Cyw yn hoffi'r gwynt. Fi'n hoffi'r gwynt hefyd. Be am wneud i'r dail hedfan eto, Cyw? Drycha ar y cymylau. Mae'n nhw'n rasio'i gilydd. Fi'n mynd i wneud i'r ei mawr fynd yn gynt. A fi'n mynd i chwythu'r un bach. Fi yw'r gwynt. Hwri! Naethon ni'n dau ennill. Fi di blino nawr. Hosan jungle yw honna. Tron plomp. Fo'r hyn, Cyw, mwy o ddillad. Dere, Cyw, ffordd hyn. Hwri! Ti wedi dal popeth. O, Cyw, dy gris ti di oedd hwnna. Be ti'n mynd i wneud gyda fe, Cyw? Mae'n gwneud rhywbeth. Coeden yw e? O, fi'n gwybod beth yw e. Barc. O, surprise yw e. Paid â phoeni, na ni ddim dweud wrth neb. Fi'n gwybod beth yw e. Shhh, paid â deud. Iawn. Barcid! Barcid Chris. Ti! O'n i'n gwybod. A fi? Do ti ddim. O'n i. Drycha, mae'n hedfan yn uchel iawn, iawn. Clyma'r llunin i jungle, Cyw. Eith y barcud yn uwch ffyn.